Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Takzim wal ikraman yang mulia kepada abunda rohani geutanyoe bersama, beserta seluruh sanak-sanak familinya, dan kepada seluruh dewan guru, baik dewan guru tetap maupun gantoe. Yang paling mulia kepada dewan juri nyang teungoh neunilai kamoe nibak malam nyang mulia raya nyoe. Hadirin sidang thalabah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Aceh, Aceh adalah nanggroe teumpat geutanyoe lahé, nanggroe nyang iduek nibak ujong Pulo Sumatra. Aceh meurupakan teumpat subur nyang kaya deungon hasil-hasil alam. Seuhingga ramé nanggroe-nanggroe luwa nyang ineuk kuasai nyoe nanggroe nyang teugak deungon agama Islam. Akan teutapi Teungku meutuwah, bék án itamong keunoe u nanggroe Islam, nibak peurbatasan kon ka beukah muka. Pakon ék sampoe lagée nyan, wahé syedara? Dikarenakan ureuëng Aceh han ék dipeunalo lé ureuëng-ureuëng luwa. Maka óh ka ban lagée nyan, dipike teuk kiban cara awaknyan ipeutalo ureuëng Aceh nyang fanatik-fanatik deungon agama. Maka, óh ka ban lagée nyan, dibeudôh teuk para-para peunjabat untuk duek pakat nyang kiban cara awaknyan beuhase tamong keunoe u Pulo Sumatra. Maka óh ban lheueh duek pakat, meureumpoklah saboh cara. Nyang cara awaknyan teuseubut untuk dipeureulée maruwah-maruwah geutanyoe dumna, seuhingga gadôh iéleumé nyang kana, gadôh peujuang-peujuang, dan gadôh seujarah-seujarah ureuëng awai, seuhingga ka mudah itamong awaknyan keunoe u Pulo Sumatra. Jadi, oleh karena meuheuet dalam até kamoe untuk neuk ba saboh bahan pidato nyang ka treb meupeundam-peundamkan dalam até ulôn tuan, nyang beurjudul Aceh Jinoe Ka Reulée. Hadirin sidang thalabah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yoh masa dilée nanggroe lam jaroe Jeupang dan Beulanda, dimat kuasa leumpah meurajalela. Meunyoe lahé teuh nibak uroe nyoe lagée lahé lam peunjara. Óh lheueh na aneuëk cucoe, na aneuëk lom mantong dijajah lé Beulanda. Maka óh ka ban lagée nyan masa, neubeudôh teuk para-para syuhada untuk neulét para-para peunjajah nyang leumpah meurajalela. Akan teutapi nyoe masa 2024, wahai rakan meutuwah, ka mulai lom itamong ureuëng-ureuëng luwa keunoe u Pulo Sumatra. Bulek di Pulo Sabang, di Adai Timphan, di Binéh Panté. Cina dumpat kana, mulai Langsa, Idi, sampoe troh keudeh u Aceh Singkil. Leubeh-leubeh lom barosa, itamong Rohingya nyang leumpah meurajalela. Alasan awaknyan ialah ilét lé peunjajah-peunjajah luwa, peudahai pané na, cuma modus untuk ibi tamong keunoe u Pulo Sumatra. Walau pih keudeh ibayeue pajak, ijok keu peumeurintah nyang hana gaji. Nyang peureulée geutanyoe keuneuk peugah, awaknyan ka troh ilom keunoe u nanggroe Seurambi. Fakta yoh dilée awaknyan kafé nyang geulét lé para-para syuhada. Akan teutapi jinoe geutanyoe peugét sibagai ngon seutia, leubeh-leubeh lom keupada teutangga. Dan tabantu dalam organisasi-organisasi nyang hana meupat punca. Nyang layeue likot awaknyan hanyalah untuk jak peurusak mural-mural geutanyoe aneuëk bansa. Bék tapeugah jiôh, salah saboh produk awak luwa ialah HP. Nyang HP teuseubut cukôp that hék tapeujiôh deungon aneuëk-aneuëk bansa. Peue jeuet han hék teuma wahé rakan meutuwah, dikarenakan HP, dikarenakan lé mak dari manyak kon ka geupeuturi deungon HP nyan. Meunyoe mak jameun, óh watée lahé aneuëk geuh, óh watée geudoe dak idi sabe-sabe deungon kalam Ilahi. Tapi meunyoe mak jinoe, jareueng nyang takalon lagée nyan hi. Meunyoe mak jinoe, óh watée iklik aneuëk neuh, neupudeb musib, neupeuduek nibak dada. Maka óh watée rayeuk aneuëk neuh, neupeugah teuk boco, ngeut, bangai, idiot, macam-macam keu bahasa. Pakon ék sampoe lagée nyan, wahé syedara? Dikarenakan geutanyoe ka tuwoe deungon teguran Allah dalam Al-Qur'an, surah Al-Mumtahanah ayat sekian, yang bunyinya, "Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidzu aduwwi wa aduwwakum auliya'a ilaihim bil mawaddati faqad bima ja'akum minal haq." Wahai para-para ureuëng nyang beriman, béklah gata peugét musoh lôn dan musoh gata sibagoe ngon nyang seutia, seuhingga gata peusampoe keupada musoh lôn ceurita teuntang Muhammad. Dikarenakan gaséh sayang nyang peudahai awaknyan adalah ureuëng-ureuëng nyang ingkar keupada nyang beutôi. Hadirin sidang thalabah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Aci tabuka jeundela seujarah di ureuëng awai dalam neubela bansa dan agama. Nyang kiban cara agama Islam beuteugak di nanggroe nyoe sampoe óh akhé masa. Maka oleh kareuna nyan, neubeudôh teuk salah sidroe di antara golongan geutanyoe nyang meunjabat sibagai panglima prang yoh masa nyan. Nyang jinoe cuma tinggai peudeueng dan kupiah sibagoe seujarah. Soe teuma beuliau, wahé syedara? Beuliau adalah Teungku Umar Johan Pahlawan. Takbir! Dan geubantu cit lé Cut Nyak Dien dan Cut Mutia. Dua droe ureuëng nyan adalah pahlawan-pahlawan wanita nyang gagah gab badan lagée aneuëk muda. Nyang jinoe cuma dikeunan jasa dan ceurita. Teuma, meuseujinoe hana lé nyang lagée nyan hi, wahé syedara, yoh masa Iskandar kon nyang jeuet keu pahlawan bukan para-para leulaki saja. Akan teutapi, juga na cit ureuëng-ureuëng wanita nyang watée nyan prang keurajeuen Portugis deungon Indonesia, nyang geupimpin watée nyan lé Laksamana Malahayati, nyang jinoe cuma dikeunan jasa dan ceurita. Hadirin sidang thalabah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Aci takalon nyoe masa nyang peuleumah modern nibak media, pakai pakaian barat, peudeuh aurat, goyang-goyang, posting nibak IG, TikTok, WA, FB dan lain-lain sebagainya. Nyang leubeh parah lom, wahé syedara, harga diri hana lé guna. Meu'en jak peubloe droe keudeh u nanggroe luwa, supaya nyak jeuet lagée artis hai, lagée Jordi dan Katana. Dikarenakan ureuëng Aceh jinoe nyang beutôi jipeujahé, nyang beutôi jipeuranco, nyang reulée jipeunyata. Keu bukti tapeugah, wahé syedara, ureuëng Aceh ka jiôh deungon agama. Pat nyang taduek ho nyang tajak, maksud leumpah meurajalela. Óh watée taduek nibak keudè kupi, nyang pasti na ureuëng nyang puta game Cina. Óh teungoh taduek-duek, kring, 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 iteubiet lé Big Win, Mega Win, ikhém lé kakek. Tanpa geusadari ureuëng teuseubut, ureuëng nyang ka tuha, tanpa geusadari gobnyan geumeu'en judi. Dan ladôm na cit laloe deungon ummi, meuteuoh hai na geujak beuet nibak abi óh malam. Dan ladôm na cit nyang laloe deungon TikTok, geukalon cewek buhai nibak beuranda. Jinoe jeuet tapeugah geutanyoe han sampoe lagée nyan, wahé syedara, dikarenakan geutanyoe mantong na di dalam dayah. Pakiban kheueh ukeue óh watée tawoe keudeh u gampông? Peu kheueh ka na jaminan ék tapeujiôh kawöm hawa? Bék tapeugah jiôh keudeh, nyoe geutanyoe karab woe puasa. Óh uroe keuphon, uroe keudua, uroe keulhée, mungken ék tapeujiôh, dikarenakan geutanyoe mantong teuingat surah nyang barosa. Dan uroe ukeue jih, peu kheueh ka na jaminan untuk ék tapeujiôh? Apalagi ka geuteupeue lé mak syedara, Teungku Dayah Bustanul Huda, nyan langsong geupeuturi deungon aneuëk nyang leumboi sa. Uroe nyang keuphon ka keunal-keunalan, uroe keudua ka bak jalan. Dari Langsa tumbôh Idi, dari Idi tumbôh keudeh Pandawa. Dan uroe nyang keulhée ka meu'en pacaran. Ka meu'en tanyong, "Yang, lagi ngapain, Yang? Dah makan?" "Belum." "Makan lom, Yang, supaya ada taiknya." Hai meutangieng piluwih teuh. Ukeue jih pané na lom. Lheueh nyan langsong pajoh tempe lah tiep-tiep nyang na keuseumpatan. Nyang keuh nyoe nyang geupeuhareuem lé Allah dalam, nyang keuh nyoe nyang geupeuhareuem dalam agama. Bahkan Allah langsong neubeufeureuman dalam Al-Qur'an, "Wala taqrabuz zina," bèklah gata peutoe deungon zina. Apalagi ka tameuzina. Bahkan lé ureuëng jameun neuilah daya bèk na awak luwa di nanggroe Aceh nyoe. Seuhingga nyang awak luwa teuseubut tujuan dan maksud untuk ipeuanco generasi-generasi geutanyoe bansa. Maka oleh nyan, lé peujuang awai dumban cara neumita, punggong teucèt neupeugah keu sibagai seunjata. Seuhingga teukeujot awak luwa hana pat peugah haba, nyang ipike meuriam meuatô di binéh panté. Peudahai pané na punggong itam teucèt geupeuatô binéh panté, seuhingga iplueng para-para peunjajah. Nyang keuh nyan jasa para-para awai, wahai syedara. Tapi meunyoe jinoe hana lé nyang lagèe nyan hi, nyang na cuma dipeureulée. Geutanyoe-geutanyoe bansa. Keu bukti tapeugah, Aceh jinoe reulée deungon seubab harta. Deungon harta, ureuëng jeuet poh seumupoh, keu bukti tapeugah begal rata sagoe ka na. Dan bacut ijok péng, isogok deungon péng, langsong teupeusona. Dikarenakan Nabi pernah neukheun, ureuëng sogok dan ureuëng teurimong sogok lam nuraka. Maka di geutanyoe teurimong sogok teuseubut, paih pih lagèe baroesa teungoh pemilu, that jai meuteumé péng nyang meuseu tateurimong sogok. Hadirin sidang thalabah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teutapi jinoe geutanyoe ban ka han ék tapeujuang lagèe ureuëng-ureuëng awai, akan beutahargai peujuangan-peujuangan ureuëng nyan nyang gimana susah payah untuk apoh apah untuk geupeujuangkan agama Islam nyang jinoe, nyang dapat geutanyoe rasakan nibak uroe nyoe. Jadi, nyang jeuet keusimpulan jih ialah, mari kheueh lé geutanyoe tabangkitkan keujayaan Islam nyang lagèe awai, dan bèk tapeugöt ureuëng-ureuëng luwa lagèe ngon seutia, leubeh-leubeh lom lagèe adék ngon abang. Dan dibèk taikot budaya-budaya luwa, nyang deungon budaya luwa teuseubut geutanyoe jeuet keu ureuëng nyang hina. Dikarenakan Aceh nyang awai jih dilakab deungon Seuramoe Meukah, bèk sampoe meugantoe deungon Seuramoe Beukah. Hadirin sidang thalabah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Cuma sekian nyang bisa ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh ulôn tuan lakèe meu'ah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.